Y mae goleuni yn llewychu yn y tywyllwch, ac nid yw tywyllwch wedi ei drechu ef. Geiriau o Sant Iwan. Wrth i mi ysgrifennu, mae'n ansicr y fyddwn ni'n byw o dan gyffyngiadau llymach yn y Nadolig hwn mwyn helpu i gyfyngu ar ymlediad Covid, am ddiffyn gallu gwasanaeth iechyd i ymdopi a sicrhau lles a'i staff. Gweitha ffaith bydd hyn yn galed ar gyfer busnesau, a phobl oedd wedi bod yn disgwyl am Nadolig tebychach i'r aferol. Mae'n bwysig ein bod ni i gyd yn derbyn ein cyfrifoldeb i lleihau twf serth yn y bobl sy'n cael ein heintio gan Covid, yn fyddai'n golygu ffath effaith ar y unigolion dan sylw, a gwasanaeth iechyd a'r cymdeithas ehangach. Ar y degau fel hyn, rydyn ni'n cael ei hatgoffa unwaith eto nad yw newydd dar o llawenydd mawr yn deillio o ffordd byddwn ni'n dallu'r Nadolig. Na chwaith, gyda phwy fyddwn ni'n gwneud hynny. Yn hytrach, mae'n deillio o hyn rydyn ni'n aiddallu. Rydyn ni'n dallu bod y fendigaid forwyn faer, yr oedd wedi ymateb yn cadarnhaol i'r angel, wedi esgor a fab o enw Iesu, sy'n golygu gwaredwr, canodd angylion, daeth bugail, gan fi dyn dwyth a mae eni yn symudiad y planedau a'r ser a dod ag anregion iddo. Llewechodd y goleuni, ond nid stori tylwth teg yw hon. Anfonodd Herod i filwyr a lloffridio'r holl fellgyn ym Methlehem oedd yn 2 flwydd oedd neu ei, a hynny am ei fod eisiau bod yn sicr y byddai'n cael gwared ar y bachgen roedd y dwythion wedi dweud amdano a anwyd a fod i brenin. Canfod Iosef rybedd ac felliaeth y Mair a babi i'r aifft. Y mae goleuni yn llewerchu yn y tywyllwch ac, fel y bydd heddiw, mae'n tywyllwch yn greulon o reol. Nid stori tylwth teg ac a ddewid Duw, y mae goleuni yn llewerchu yn y tywyllwch ac nid yw'r tywyllwch wedi ei drechu ef. Iesu yw goleuni'r byd. Bu yntau fyw cariad Duw a'i cyhoeddi. Galwodd bobl ato ac mae'n ein galw ni i fyw a cyhoeddi cariad Duw. Bu farw a choddodd dragefn i wneud hynny'n posibl. Gellir confesu ein rhan ni yn newyllwch a bydd a derbyn meddaiant. Pa modd dywyll bynnag mae'r byd yn ymddangos wnaeth par modd dywyll yn ymddengys ein bywydau ni. Ni fydd Iesu goleuni'r byd byth yn methu nac yn phylu. Fel mae'r Testament newydd yn ei ddweud, mae hyn yn gofyn yn ddyfl barhad, ond dyfl barhad gyda gobaith. Rydyn ni'n gobeithio am fod yn eglwys yn cyhoeddi fod yn Iesu rydyn ni'n dallu ei enedigaeth adeg y Nadolig yn mynd i ddod dragefn mewn gogoniant i chwalu pob tywyllwch, drwg, tristwch a phwyn. Wrth i ni fyw ein bywydau o ddydd i ddydd mewn gobaith, rydyn ni'n cael ein galw i troi ein hwynebau at oleuni ein harglwydd fel planhigyn sy'n tyfu tuag at y haul, ac i fod yn llestri ar gyfer ei gariad yn fan lle rydyn ni nawr, a hynny fan canhwyllau bychain. Wrth i'r hael fachlyd a pywydau hugain rhagfyr dechrau, gadewch i ni ble bynnag rydyn ni ar beth bynnag rydyn ni'n wneud, troi ein calonnau at Iesu goleuni'r byd ac cyhoeddi mewn ysbryd o fuddugoliaeth dawel, ar mae'r goleuni yn llewechu yn y tywyllwch ac nid yw'r tywyllwch wedi ei drechu ef, a bod yn ddigon dewr i gerdded ble bynnag mae goleuni Iesu yn ein tywys. Beth bynnag yw eich amgylchiadur Nadolig hwn, bydded ydi oleuni Iesu ysgafnhau eich chalonnau a'ch meddyliau a'ch arwain ar y llwybr, mwyn i chi adnabod ai, heddwch a'i gysur a bydded bendith Duw, y Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân, gyda chi i gyd yn Nadolig hwd a bob amser. Amen.